Seandainya saya tahu begini, saya tidak selesai. Ya. Untuk Pak Camat ini bicara begini, apa seandainya gurutta berbicara, ayo, kacau nih, kacau nih, Pak. Kalau Pak Camat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alladzi syarrafal anam biwiladati sayyidil anam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa qudwatana Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, alladzi ballagha risalah wa addal amanah wa nasahal ummah wa jahada fillahi haqqa jihadih. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Hormati Bapak Kepala Desa Leppangan, Kepala Dusun yang sempat hadir, para imam, para tokoh masyarakat, tokoh pendidik, ibu-ibu dari Majelis Taklim se-Kecamatan Belawa yang insya Allah semuanya akan dirahmati dan dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada malam ini kita berkumpul di masjid kita ini dengan penuh kegembiraan. Aga saba'na kiakkada, nasaba onro riota de'pa napaja mabbicara Pak Camat, liwu manenni bura'e. Tomatoa apa je? Saya yakin dan percaya itu adalah bukti pappojitta ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Onro melota runtu barakka, de'pa napaja Pak Camat, lessoni bura'e. Nadeceng pada idi manemmo. Mabenneng wenni riolo makkoro ko Darussalam, tallauni Bu Guru panna to Belawa. Apa mega tau laing, tapi idi manemmo, dega coalang. Dega coalang. Ya. Acara seperti ini tidak boleh dipandang enteng. Aga saba'na kiakkada malewe'i narampe anre gurutta, makkeda setiap engka addeppu-deppungeng, mammaulu togi, mammeraja togi, mammajelis ta'lim togi, makkeda haddese'e, "Inna lillahi malaikatan yatufuna fil ardi yabtaguna majalisal dzikr." Majeppunnai Puang Allah Ta'ala punnaiwi malaika yang hanya ditugaskan untuk lele maccenne akki lebo'na lino. Iyaro bawang natungke maccenni, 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 maccenni. Lettu di Amerika, lettu di Perancis, lettu di Mekkah, lettu ri Indonesia, bahkan iro malaika ero iye wenniewe, lettu i ki Sio. Lettu i Sio. Aga napogau iyaro malaika ero? Engkai hadere makkokkoe, cuma idi mi de titai. De wisseng nangnge makkeda ero malaika ero mallotte tello togi atau de. Tapi malaikat itu ditugaskan oleh Allah untuk massuting. Lele, lele bawang massuting, massuting. Maccenne, purairo menre'i ri langi'e, makkedana haddese'e sa'adu, menre ri langi'e. Siruntu Puang Allah Ta'ala. Makkutanani Puang Allah Ta'ala, "E malaika'ku, pegaki pole?" Makkeda, "Poleka maccenne, Puang." "Pegako lettu?" "Poleka Amerika, poleka Perancis, poleka Mekkah, poleka Bulu Bangi, poleka Sio." Magi tau Sio e? Makkeda ibu-ibu koe, "Mallotte telloi." Ternyata iya makkeda. Magi tau Sio naseng kamanengngi kuro sipulung, Puang. Kamanengngi penno je masiji'e. Aga napogau? Makkeda mammaulu je gare asenna iyaro. Naperingatiwi ajajingenna Nabinna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada saat itu, ketika malaikat memberi laporan kepada Allah, iyaro Puang Allah Ta'ala secara spontan, tappa makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya malaikati, isyhadu anni qad ghafartu lahum." E malaikatku, Sabbingi ya, sabbiko. Magi Puang, sininna engkae hadere okkotu Masjid Nurud Dakwah Sio, waddampengeng manengngi dosana. Akkedai Puang Allah Ta'ala, "Tongekki Puang, kada tongeng." Aseng meloki maddampengeng iro to mallotte tello e. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Tette'i waddampengeng. Tette'i waddampengeng." He Puang, meloki maddampengengngi, engkapoi je ro yanu e. Kada niga, kada ero passongko cella e. Niga je massongko cella e? Engkapa passongko cella, masa namo passongko cella waddampengeng to? Ya. Engkapo iyaro polewe majelis taklim anu. Engka lo mammaulu iyaro Puang, kacoco'mi nakkattai. Nasettaroni namo kacoco'mi waddampengeng to, yang penting tamamoi ilaleng masiji'e. Ennajaki saliweng. Tamako sejak sanang. Ya. Waddampengeng maneng. Masa katojero Haji Muhayyang. Akkeda maga mega Haji Muhayyang, naseng katela mammaulu, tapi wisseng atinna Haji Muhayyang, tania maulu e nakkattai. Aga pale elo mabbage sujadang Pak Haji Gappar. Iyanaro maladde senna ri lellung, magi setiap ada peringatan maulid, ada majelis taklim, sipakainre-inre. Masa. Mase, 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 magi mupattaja ka mase. Masa. Pole ka minro bou. Akkamase, niga bowo minreng? Asa bowonna benena lam. Jadi Pak Haji Gappar, tabe, orang yang pertama kita kasih sajadah, Imase. Ya. Hadirin yang saya muliakan, kehadiran kita di tempat, di acara seperti ini, jangan pernah dipandang enteng. Engkaki je, engkaki. Engkaki. Boleh jadi idi laing mi takkattai, melo mi lo mitai warna aga si jilbab napake majelis taklim anu, warna baju aga si napake saragamna yanu, iyamiro takkattai melo pantau-pantaui, tapi uppanna tamaki ri laleng garisi. Engkai malaika massuting, naddampengki Puang Allah Ta'ala. Inilah yang kita kejar. Ini yang kita kejar. Apalagi peringatan Maulid ini, kita mau buktikan, kita mau buktikan kecintaan kita terhadap Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani wajabat lahu syafaat." Nigi-nigi poji ka naseng Nabitta, wajabat lahu syafaati, waji'i naruntu anganroang-roangku matti ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Dissemmu yasengnge anroang-roang. Rekomendasi. Catatan kecil. Iyaro riaseng anganroang-roang. Dan inilah yang selalu kita minta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, setiap purai battauwe, mello doakki lao ri Puang Allah Ta'ala. Aga mesti je biasa ribaca ko pura battauwe ro? Allahumma barik lana. Aga? Allahumma barik lana fima razaqtana. Allahumma rabba hadhihi da'wati tammah wassalatil qa'imah, ati Muhammadanil wasilata wal fadilah wasyarafa wad darajatal aliyatar rafi'ah, wa ba'athu Allahumma maqaman mahmudan alladzi wa'adta, innaka la tukhliful mi'ad. Nigi-nigi baca iye, lolongengngi matu anganroang-roang ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala pole ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Nasaba iyaro matu Nabitta ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala di padang mahsyar, isuro majjello. Isuro majjello. Akkedai Muhammad, "Jelloni, niga melo musuro tama suruga bebas tes." Bebas tes. Ya, majjelloni Nabitta. Niga pertama ijello? Makna jello ko Nabitta ro, pasang ko cella. Pasang ko cella. Ya. Tettonni pasang ko cella, makkeda surona Puang Allah Ta'ala, "Iya mi ga bawang tasuro tama?" Makkeda, "Iya, idi mi." Makkeda surona Puang Allah Ta'ala, "Masa iya bawang? Masa de natama Ji Mursidi? Masa de tolli Bu Imam? Masa de tolli ketua majelis taklim?" Makkeda Nabitta, "Iko mani pale pasang ko cella, olli toni me niga melo molli." Akhirnya kepala desa ta iye narenreng manekki, narenrekki. Ya. Nasaba magi natanrangiki. Makkeda, "Iye ti lo mammaulu e, loka mammaulu ko Pobance engka toi, loka mammaulu ko Bola Sera engka toi, loka Bulu Bangi engka toi, loka Sio engka toi." Eh, Puang, Melo mokka tama suruga, paccero tokka iyaro. Kada idi mani pale Pak Desa, olli manenni. Olli manenni tole pangenni. Ya, ini namanya syafaat. Siapa yang diberikan nanti itu? Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyaro Nabitta tania tau lemmu nyawa. Tania tau lemmu nyawa. Ya. Nabi itu menyaksikan kita. Kehadiran kita di tempat ini sebenarnya engkai je tu Nabitta hadir. Demi kita. Demi kita. Apalagi waktu nanangi massalawa. Massalawa i gurutta Pak Gappar. Massalawa i majelis taklim Nurud Dakwah. Engka Nabitta hadir. Oke. Dalam beberapa aliran tarekat itu, orang-orang yang sudah terbiasa membaca zikirnya, maddibolani ro sikkiri'na ri laleng watakkalena ro, sering sekali mereka itu ketemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Termasuk pimpinan Ahmadiyah As-Sanusiyah Al-Idrisiyah pada haul satu bulan yang lalu, tadinya tidak mau hadir di acara haul di Makassar. Tapi ero wenni melona acarae bajaro, tappa engka Nabitta polaiwi. Engka Nabitta jokkaiwi. Napodangngi ro Syekh Tarikat yang dari Malaysia, yang pimpinan Tarekat Ahmadiyah As-Sanusiyah Al-Idrisiyah, Asia Tenggara. Apa engka Nabitta podangngi makkeda, "He, masa de mulo Juppandang? Jokka ko Juppandang. Jokka ko." Pada malam itu juga langsung beli tiket dan besoknya berangkat dan berhasil menghadiri acara haul yang ada di Makassar pada saat itu. Herakki, kita tunggu online di TV karena mau pidato, memberi nasihat di online, di Zoom, sekitar 5, tappa engkai Syekh Fuad Kamaluddin hadir. Passalawat ti makkeda engkai, engkai pole. Engkai pole. Ya, padahal itajeng ko televisi, ternyata engkai pole. Tidak ada yang jemput di bandara, alena engka pole. Ya, akhirnya kita bertanya, kenapa bisa hadir? Suroka makkeda loko Juppandang. Ya. Jadi tabe baja sangadie. Mappammulani tuli massikkiri, massikkiri, berzikir dan membaca wirid. Tidak ngajingetta, tappa katulu-tuluki siruntu Nabitta. Aja lalo takkeda katulu-tulu seta kapang. Nasaba degaga rupa sibawa ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko Nabitta tewa siruntu ri Nabitta. Tanyani oleh jin dan syaitan. Ini saat di hari kiamat nanti dengan syafaatul kubra. Dan para pimpinan tarekat itu juga dalam beberapa bacaan yang kita temukan dalam literatur juga diberi kewenangan, diberi kewenangan. Saya yakin dan percaya, bangsana matu anre gurutta Kiai Haji Muhammad As'ad, pendiri Pondok Pesantren As'adiyah, pasti diberi syafaat. Gurutta ya, tajello i niga mettama, niga melo tapatama suruga, majjello gurutta. Namo de nengka nitaki, namo de nissekki, tapi nissekki makkeda puraki mappagguru ri As'adiyah, gajitta 150 sebbu siuleng. Tamaki suruga, tamaki. Iko nanti mappagguru ko MA Malakke di? 150 gajimmu? Iya, iya. Tambah suruga. Ya. Para waliullah itu akan diberi kewenangan. Ya. Syafi'un yusyaffa. Dia bisa memberi syafaat. Apalagi muassis-muassis, pendiri-pendiri tarekat itu semuanya akan diberikan kewenangan untuk memberikan syafaat kepada orang-orang yang mau ditunjuk masuk ke dalam surga. banyak sekali. Saya biasa ceritakan ki bahwa ada seorang penganut tarekat timassikkiri 2 taung bawang purana natarima ero sikkiri e, namalakeng matteru, de nengka natettangi. Wettunna madang, wettunna madang, engkai keluargana kepulungngi, melo pamadangngi, magi nangnge ero. Engka tau laing siddi naseng, magi je namaroa, magi ipamadangngi, magi namaroa, naseng maga memengngi, naseng mega ladde je tu tau massarubang pute we. Hadere, engka tu maccenneri we. Ya, maccenneri. Akkeda engka ga tisseng, makkeda, de gaga wisseng, tapi maccaya maneng tappana. Ya. Akhirnya apa yang terjadi pada saat itu? Setelah, apa namanya, dibacakan talqin orang yang mau meninggal ini, soroni jolo lokko ruang tamu. Makkeda engka tongeng tita, kada iye, engka wita. Siaga tau? Makkeda lima, lima tau koro massarubang maneng. Massarubang. Kaga tisseng, de gaga. Akhirnya ini orang, keluarganya tadi ini yang paham, lokka mala foto-foto. Lokka mala foto, naseng tabe, tisseng ke ye tauwe, biasa ke tita, naseng, ih, engka nangnge, tudakku sideppena ulunna. Ternyata fotona Anre Gurutta As'ad. Ya. Kemudian ipitasi foto lain, tabe, kasi foto, tisseng ga iye. Nasi, engka tennangnge itu. Ko sideppena puncinna, kada niga iye. Ternyata Gurutta Kiai Haji Muhammad Yunus Marata. Ya. Ipitasi fotona Gurutta Malik, tabe, tisseng ga iye. Nasa, engka maneng itu nangnge koro. Engka maneng keliling itu tau matewe tu. Niga je naseng tau iye tu. Naseng iye manenna tokoh-tokoh pendiri Pondok Pesantren As'adiyah yang selama ini mengamalkan, mengajarkan zikir-zikir kepada masyarakat umat Islam. Iye manenna taunna he. Makkeda engka maneng itu, tegi pale monro kamponna itu, makkeda de manenni gaga. Iyetu nangnge tita itu makkapulung ri tujunna tau ri pamadang itu, tau mate maneng. Tau mate maneng. Makanya pimpinan-pimpinan tarekat, mursyid-mursyid tarekat, muassis-muassis tarekat ini napaui makkeda, engkaka tu matu mewako siruntu selama muamalkan moi itu sikkiri'e, purai patarima iya. Ya. Kada pega ro monro Puang. Makkeda itu matu ko madakko, engkaka tu macawe. Engkaka tu macawe bantuko lalengekko. La ilaha illallah. Ya, la ilaha illallah. Afdalu zikri la ilaha illallah. Sebaik-baik zikir itu adalah la ilaha illallah. Jadi tabe, ko degaga tisseng jama ko pasae, kebetulan degaga pangelli, alaki bilang-bilang, tabaca iyaro la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ko degaga tisseng pogau. Mattojang anak-anakki, aja nanero ki elotta riolo ro toli telong, ya belale tuo malampe sunge'mu. Aja nanero ki telong ro. Ya, aga pale telong, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ipabbiasai lilata maddampe-rampe lao ri sese rajanna Puang Allah Ta'ala, nennia tembus sibawa atitta. Insya Allah, ko mabbiasa, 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 meloki matu leppu nyawata, pasti tarampei asenna Puang Allah Ta'ala. Makanya ko mappamadakki, iyaro ibacangngi tau ero, kodo cilinna, addeppeki, la ilaha illallah. Tabbuabbui suarata, aja tabbici-bici. Aga nengkalingangngi. Tabbu suarata, la ilaha illallah. Eh, mak, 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 la ilaha illallah. Cengang tu kasi. Taulang matteru, taulang matteru. Niga nammissengi maupakki, maupai tomatoatta, sementara taulang, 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 taulang naulangi ero napoada la ilaha illallah, pak. Seppa. Massaranya wae sibawa tubunna, ijami tangsuru. Makkedai haddese'e, "Man qala la fi akhiri kalam dah." Kada la ilaha illallah, tamai suruga. Tamai suruga. Eloki tama suruga? Tabaca terruni lettu mate. Tamaki suruga, tama. Inilah ulama kita mengajarkan bahwa lakkinu mautakum. Nabi sendiri mengingatkan dalam hadisnya, "Lakkinu mautakum bila ilaha illallah." Talkinkanlah orang yang mau meninggal itu dalam kondisi sakarat dengan kalimat la ilaha illallah. Maupe tomatoatta, maupe tomatoatta. Idi memang maupekki. Ekko tulle lalengeng tomatoatta yang sementara sakaratil maut, naimoro matu napucappa berekkadanna la ilaha illallah. Ekko de nanulle paui la ilaha illallah, tabbua-busi Allah, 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 Allah. Ekko dena perkiraatta, dena tundu nulle, dena nulle kasi. Allah na bawa, yang penting kedo-kedo mopi ro lilana. Kedo-kedo mopi lilana. Ya. Dalam penemuan dokter, ternyata fasilitas atau kenikmatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pada diri manusia ini, penglihatan, pendengaran, penciuman, ternyata yang paling terakhir, terakhir matu lenyek, yaitu pendengaran. Docci, parengkalingatta tu paccappureng lenyek. Iya nangnge matai masija mana lenyek, sija. Ya, paremmautta lenyek. Tapi yang paling terakhir, ternyata setelah saya ceramah di Makassar beberapa bulan yang lalu, ada profesor mengatakan, "Betul itu, Ustaz, betul. Saya pernah pelajari di Jepang bahwa fasilitas yang diberikan Tuhan kepada kita yang paling paccappureng teddeng, paccappureng teddeng matu ri sesena rupa tauwe paringkalinga." Ya. Jadi hati-hati ki ko engka tau madang, jangan sampai perlu ni baca Yasin, perlu ni lalengeng kalimat la ilaha illallah, mallagaini ko sideppena. Niga na matu mala ero dare 2 hektoro. Niga na pale mala iyaro toero. Niga na mala pangempangngero. Niga na mala dare ottiero. Biasa kan depa je naleppu tomatoatta, depa naleppu tomatoatta, iyanaro icarita. Hati-hati ki, ningkalingaki, ningkalingaki. Karena kaminang paccappureng nacabu Puang Allah Ta'ala pole ri rupa tauwe ko meloi mate, paringkalinga. Paringkalinga. Makanya nasuroki Nabitta lalengengngi tau mateta, tau madatta dengan kalimat la ilaha illallah. Ya. Kadang anak-anak e sibuk, sibuk sappa kertasa, "Mak, mak, mak, attanda tangan ko jokko mai. Iya namaleng ero pangempammu, ah. Bapak, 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 attanda tangan ko yolo." Ko deni nanulle mattanda tangan bapakna, alena je makkatenni limanna, "Core ni bapak, iya namatu maleng ero, ah." Ya. Rogiki tu, rogiki. Nasaba maga iye matu ko tama suruga iye emma'ta e, bapa'ta e, napaccue tokki. Pasti nolliki. Eh, Puang. Olli retto ka kasi ero anakku ro. Iro biasa lalangekka dua kalimat syahadat wettukku melo mate ro. Patamattoka kasi suruga ero Puang. Siolli-olli tau. Siolli-olli. Iya. Apalagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selama toli melomokki massalawa, toli melomokki mammaulu, toli melomokki mammeraja, saya yakin dan percaya idi matu to Belawaewe tama manemmokki je suruga. Cuma engka mitu iloja-loja jolo. Engka ilojang, ero magala maggosip, igonci-gonci jo alilana. Ya. Ero napojie mingkalinga cerita-cerita salah, nappa tilele siagangngi, itoddo panroli ko. Lai sate do cilinna. Ya. Nasaba degaga jama-jama de nasiwaja, kilino. Makko metto ero hukummero. Assaleng pura tapeddiri tauwe, pasti tanaiki matti ro simonrina Puang Allah Taala. Magi muleppa iyero? Magi mujame sere'na wenni ero? Ya. Mupeddiri tauwe, apalagi ko nyameng, nyameng lagi nakkutanai. Iyero nang ero mallotte tello e natanaiki tu Puang Allah Taala. Atanaiki Puang Allah Taala. Ih, tanya iya makkeda Puang Allah Taala makkeda, tapala maneng ayatna, "Tsumma latus'alunna yauma idzin anin na'im." Sininna pappenyamengnge pura tarasaka ki lebo'na lino, itanai manekki. Iro ayatna ko? Iro ayatna. Iya. Jadi manyameng tu matu tanre tu tello. Ini balik. Tette iturukkai ko. Memang manyameng tala hakna tauwe, tala manana tauwe. Tennau motoronna tauwe. Barakka'na talipotta, mahalo-haloki, saroki, manyameng tasedding. Melliki oto, melliki motoro, tapi dalam Al-Quran. Narampe Puang Allah Ta'ala, "Tsumma latus'alunna yauma idzin anin na'im." Ya, kadang itu idi muncul, muncul itu idi kadang, weh, ko makko itu pale, ennajaki tu. Nakkutanaga pale Puang Allah Ta'ala sogirengnge, nakkutana. Yang paling banyak nanti pertanyaan kena, idi matu tama di suruga, monro mopi jolo, magi tu ko depa messu, nasaba ka pakkutana balik, magai, sogi memang ka je, wah, mega ladde waramparakku, 30 miliar duiku, nakkutana maneng menang Puang Allah Ta'ala, teko mala dui, nakkutana. Tsumma latus'alunna yauma idzin anin na'im. Semua kenikmatan-kenikmatan yang telah kita rasakan pasti natanaiki Puang Allah Ta'ala. Manyameng to mammotoro, tapi makkutanai Puang Allah Ta'ala, teko mala motoro. Manyameng ko mega galutta, tapi makkutana Puang Allah Ta'ala, teko ko monro mala galung. Manyameng ko keppaki mabbene, tapi makkutana makkeda, "Maneng keppa mana benemu?" Ya. Ini semua ditanyakan. Hadirin yang saya muliakan. Ya. Tema kita yang diangkat Gurutta Gappar pada malam ini adalah bagaimana meneladani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siaga je menit. Metta. Ai, masa ni metta ladde. Kak magi mase musuro kak cinampe naseng. Matau nak tullisu bali mapettang. Macca ko tu nase ko monri yolo bolamu ko wirinna watattana. Iya mapettang. Aja naseng metta mabbicara. Yang penting pura ni wala pante kulisu, pajai toni mabbicara. Iya. Meledanang Nabi. Ada fenomena yang sering terjadi di masyarakat kita ini di Belawa ya, di Belawa. Ya. Kurang meneladani Rasulullah. Dalam ayat, Rasulullah itu sifatnya, "Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah." Wa yu'tsiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Ayat ini. Ya. Iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam maladde sennai nakkanennengi tauwe. Ya, makkanennengi, nanennengi je tauwe, makkaceccer ri decengnge, tapi wa yu'tsiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Maladde'i nanennengi tauwe, maladde'i toli napatuju tauwe daripada alena. Tapahang masuk kero di? Maladde'i napatuju tauwe naiye alena sendiri. Iye sipa'na Nabitta iyewe, biasa depa namaladde maddibola ko to belawa. Depa namaladde maddibola. Iye mopa mega monroiki idie, de nato wa yu'tsiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Maladde mopi simata macecceng. Tissamo yaseng macecceng? Macecceng. Nabitta dena macecceng. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini dalam kehidupan kesehariannya, maladde senna napaddiolo tauwe. Idina jolo, idina jolo, idina jolo. Ya. Asaba nawale contoh iye, nasaba nangnge ko lalengnge foto. Ero tau meccero tanyai mase. Ya usappai, ni nappau ero. Aga napau. Okko to ennangnge ro. Masa naseng, idi siladde mattoddo tello ko burae. Degaga iruntu nawenni. Ya. Egana naseng, sokko, egana tello, de mana kasi gaga ya uruntu, ya to mabbisa penne nang ele. Coba. Ekko nulleni perra de nannenna, Nabitta nanacceri ero. Wa yu'tsiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Ya. Idi tu bela wae sesa, mateni kapo je kamera. Ya. Kada ko mappabuke tauwe, mappabuke masiji, mappabuke sio, mappabuke kampong watta, mappabuke belawa. Pepegi moro mappabuka we, yolo pi jolo. Nalosong sabaliki makkira-kira. Tapi 2 kilo mi nira-kira, sikilo setengah nala. Iya. Akkeda magi je tala daging, nasi lebbi remmo idi ne tau. Iro maladde ro idi ro. Solangi kira. Lebbi remmo idi ne tau. Tosi Nabitta lebbi remmo tau e na idi. Tabbali. Tabbali. Ya. Wa yu'tsiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Makanya orang-orang yang paham ayat ini, maladde'i napaddiolo tau yolo, tau lain. Ini. Appenre tojangngi tauwe, weh, alena topa jolo, yolo moloi ulu bembe e. Engka je tama ke Pak Bupati, ke Pak Camat. Palabai jolo tau. Kalamanna idi matu, engka pasesa-sesana, ko engka ulu bembe, engka pasesa-sesana, tapi kadang tu kadang naujiki Puang Allah Ta'ala, kadang matanna mani bembe e. Ya, makanya kan tau de to jarang to manre bembe. Tapi tona iyaro nangnge tamutta ro, namoje matanna nanre to. Entah sila-sila mateni, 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 namoje tu matanna. Kamu pa mata muala. Berarti belum wa yu'tsiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Cukup peringatan Maulid kita ini di sio ini, inaro bawa tabawa lisu ro, inaro bawa sipa'na Nabitta tatiwi lisu, ekko depa tulle lemba laddai, taccedde, taccedde na jolo. Wa yu'tsiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Makanya dalam aturan rumah tangga kita ini, yekko manreki, manrei anakta, addeppeki je tudakko sideppena na isinrukangngi. Balemu. Kettellomu sipolo. Ampe podang, Jangan lagi tambah, Nak. Ada kakakmu, ada adikmu belum makan, bapak belum makan. Kenapa orang-orang tua mengamalkan seperti ini? Iya, iya, ewe natafsirkan, wa yu'siruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Aja je macecce. Aja macecce. Engngerangi bali bolamu, engngerangi tamu, engngerangi silessuremmu, engngerangi anakmu, engngerangi anak daramu, engngerangi sikampong, engngerangi rakyatmu, adanna Puang Allah Ta'ala. Ri lalenna akorang malebbi, tanya haddese, ayat, ayat. Jadi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam maladde senna nakkadanengiki napatuju tau laingnge, kadang-kadang napasala alena, ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan peringatan Maulid ini, iye nabawa sipa'na Nabitta jolo yagguruisi. Kita latih diri kita ini. Makanya, ko tolo mammaulu, tolo mammeraja, de to runtu panteng, de to runtu kacoco, de to manoko. Mappabuka tauwe kira malangi, de gaga rantang nalekki tauwe, de to manoko. Ih, manengka je ya sitatira rantang, aja jolo aja. Panre maneng yolo tauwe, sengka pa matu lebbinna. Itu namanya wa yu'siruna ala anfusihim. Tapi idi sesa, wih, mala toni nasukari, mala toni sambala goreng, mala sambala goreng sebelum ipasigaru canggoreng. Mala tobi daging napatamai kulkasna. Karena magi tala daging naseng mati yanre ko malleppai tau. Awe, ininnawa. De tu nappakkoro Nabitta, de nappakkoro Nabitta. Iye nangnge de umelo mappedatokangngi. Papa pasti matu ko lisu ka naceri manengngi kakaku. Mappada to iye nanenna. Tasaka, tasaka agama. Tetteka masessa matu ko lisu ka. Ajinna ka pannokoreng tapi aga ne pogau, de toga tolai. Iya matu passoting aja tapessui saliweng. Atau teppai, teppai. Ya. Inilah sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tette 10 ni, aja na to metta. Aja na to metta. Inaro bawa jolo sidie, ko melo mopi lo mammaulu baja, ko pasti boleh 100 sita. Utambaingekki, loka bongkar manengngi dosata. Loka bongkar maneng. Dan kita akan bengkel, kasih masuk bengkel, ya, aga kalematta selama iyewe, insyaallah, ko matu isseng manenni iroba, taccedde, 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 makanja sipatta yaccueri salompena Nabitta, tamaki matu ri lalenna surga. Mudah-mudahan namaseki Puang Allah Ta'ala, aja naumetta, nacerika matu imase. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.